Kali ini kita akan nyari kerang di daerah dekat-dekat rumah sih. Cuman ya naik motor tiga tuh. Kerang air tawar yang kalau kita namanya kijing. Yo. Ini baru sampai lokasi nih bro. Sobat mancing semua. Kali ini tapi kita nggak mancing nih. Mau nyari kerang aja nih. Habis sahur langsung nyari kerang. Nih di tempat sini kalau di daerah teman mungkin udah nggak ada. Terus saya lihat di berita, ini pohon kayak gini harganya mahal bro. Tuh, pohon apa ini namanya? Banyak kalau di sini. Liar, tubuh liar. Jadi di sini namanya cendet. Banyak tuh pohon itu. Kalau ngambil tuh, teman saya yang nyari. Di bawah juga banyak. Ini kayak gini. Coba dalamnya. Nah, itu dalamnya nih. Ini dalamnya. Tuh dalamnya kayak gini, bro. Buahnya tuh lagi dimakanin. Tambah, bro. Obat kalau di sini bagus. Kalau di ini saya lihat sih namanya golden berry. Yuk nggak usah banyak, langsung kita ke TKP aja. Ini bro sungai yang nanti kita akan nyari kerang. Namanya Sungai Cisanggarung. Ini lokasinya bro, di batu-batu gini biasanya ada banyak kerang. Dah, jaga mulai ya. Seng. Waduh, ke bawah air bro. Ini lokasi nyari kerangnya bro, di bawah batu-batu. Coba sini. Model kerangnya kayak gini nih, kayak gini nih. Jadi ada di sela-sela batu-batu kayak ini kan ada sela-sela gini ya. Harus saya cari nih. Aduh. Nah, contoh aja lah, soalnya udah dapat banyak nih bro. Oh. Cukup segini aja. Ini juga udah ada berapa kilo nih bro? Ada kali 3 kilo sih, lebih kayaknya. Oke langsung aja yuk, nanti kita pulang kita olah makanan ini nih jadi makanan apa. Apaan tadi? Ini nih hasilnya nih. Wow. Ini tangkapannya bro. Namanya kijing nih. Beda sama hijauan. Beda sama kerang hijau yang ada di pasar-pasar tuh. Yang kita beli kalau di pasar ada kerang hijau itu kan hasil laut. Kalau ini dari sungai, beda lah rasanya juga. Kalau menurut saya pribadi sih ini lebih enak dagingnya. Jadi kenyalnya dapat, gurihnya dapat. Kalau itu kan ya agak kurang lah sebetulnya. Proses membersihin dulu nih bro. Oh iya, untuk menikmati hasil maksimalnya ada caranya juga. Caranya ya kita harus bersihin benar-benar bersih.
terus kita rendam dengan air bersih kurangnya mungkin 6 jam agar kotoran-kotoran yang ada di dalam atau lumpur-lumpur itu keluar semua. Oke, nanti kita saksikan pas udah kita rendam 6 jam, kita lihat perbedaannya. Nanti air kita tinggalkan bening, 6 jam kemudian pasti akan kelihatan. Oke, sip. Ini mungkin sekitar 1 jam setelah tadi kita cuci bareng-bareng ya bro. Tuh dia mulai ngeluarin kotoran-kotoran dari dalam tubuhnya tuh. Tuh kan. Yang lumpur-lumpur itu dikeluarin. Kita bisa olahnya paling malam hari bro. Nggak usah cepet-cepet ini. Kalau dapat hasil maksimal gitu rasanya tuh. Ini bro baru mateng sahur. Sekarang jam pukul 1, jam 1 terus setengah 1 tuh kalau dimakan kita matiin buka-buka. Mana ya dagingnya yang biasa. Ini bro dagingnya mantap banget. Sama hijauan juga. Yang ini bro. Jangan lupa simak terus channel Mr. Dance. Jangan lupa klik tombol subscribe dan tombol like jika kalian suka. Sampai jumpa di video berikutnya.